Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSAr babute Mogor midiyar mazé kessú hóbor leikké, maincé uggúa hoódde, zolor bage no háite monor bage hái furai zagói hoóde Mogor hálot héndilla óiye dé dahá zar, mani Mog bagi ókkolor fit motola hoóde né, héndilla mikká. Yar baade hókumotor torfóttu 45 zonor uore Rohingya hoicca gura bura maiyafuain morotfuain giraftar goijjé, ze tará nokoli document loiyóre, inor babute kessú hóbor zanaiyum. Aijja tarík óilde 31 tarík Januari 2026, aijja din óilde cónibar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde zibá niki Rohingyar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, ibáre muháteb goríyore aró oinno oinno partir uddúa Mogor midiya kessú hóbor leikké dé. Hóde Mog bagi ókkol hóde héndilla warning dedde, úñciyari dedde, hóde ARSAr activity hóde becá beci bari giyé goi Mongdur doin saide. Yar agede Mongdur uttor saide Mog bagi ókkolore tuai tuai kuñir mare fán maijjé, onora hoi faro, rasta rasta óite, zole zole óite, gáñthi mazé óite. Toi ehónor thaimor mazé, soledde thaim inor mazé Mongdur doin saide yó becá beci activity bari giyé hóde zana giyé. Yar baade aró Mog bagi, Mog terrorist ókkolor torfóttu héndilla úñciyari dedde bóle, ziín niki decítta manúic ókkol asé, mani awam pablik ókkol asé eriya, ítara úñciyar óibolla bóliyore, ítarar hefazotilla bóliyore, kiyólla hoilé, héndilla ARSAr activity ókkol héndilla Mongdur doin saide bari giyé goi. Yar baade héndilla Murar elakar mazé, héndilla zaga ba zaga mazé, yiántu guzori giyé dé thaimottú dara dóriyore. Yar baade aró hoódde, héndilla ziín niki Rohingyar freedom fighter ókkol asé dé asé, especially ARSA, buijjó niya? Toi yar baade aró oinno partir nam tam dóijje dé asé, oinno parti hoilé onora hoi faro, thaim furaibolla kucíc no gorí ítarar nam dóriyore. Taher, héndilla ARSA hátiyar dóriye parti ziín niki asé dé asé, ítara bóle héndilla mani ki nohó, nizamor mazé héndilla fara fara ókkol goré Mongdur doin saide, buijjó niya? Héndilla tinnán sairgán farar nam ókkol loiyé diyó asé, buijjó niya? Ziín niki Cho Pendu né niki Kyo Pendu asé dé asé, yián ade aró héndilla tinnán sairgán fara ókkol inor babute eçé nam dóijje dahá zar. Yar baade aró héndilla ziín niki héndilla ítara ziín niki hátiyar dóriye parti ókkol asé, ARSAr especially, buijjó né? Ítara hóde héndilla zailla ókkolor sónna dóriyore yó hóde héndilla Bangladec ade Bormar bordari elakar mazé héndilla nela gola goré dé inor babute hoiyé ítara ya. Yar baade aró ítara nela gola goríbolla bóliyore Murar rasta ókkol, mani zolor rasta ókkol ítara mani estemal goré inor hoiyé. Yar baade aró ítara dhoilla borilla mani ki nohó, ítarar babute kessú ítarare tuhumot to lagadde asé. Taher ítara ziín niki especially lora sora goré dé asé, ARSA goré dé asé, ín hóde raitor thaimor mazé goré dé ín hoiyóre héndilla decítta manúicor torfóttu Mogor midiyare hoiyóre, hoiyóre, hoiyóre dhoilla borilla kessú hoódde dahá zar héndilla aró. Héndilla Mogor midiyare zanai dé bóle decítta manúic ókkole, yáni ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítarar membar ókkole héndilla fara fara zaiyóre, farar ziín niki boro ókkol asé, Attóre mu, Ukkata, Ucure mu, Fucure mu, dhoilla borilla mu, ziín niki asé eriya, buijjó né? Ítarar hañsé héndilla malumat foóñsar dé. Yar baade aró ziín niki maik ókkol asé, maik ó estemal goríyore, héndilla hóde farilla manúic ókkol hóde úñciyar óibolla aró nosiyot gorá zadde, tuáñra héndilla mani ki nohó, háillaga Murar uzu no zaiba, farar zaga ba zaga no zaiba, dhoilla borilla drama ókkol eriya kiyólla hoilé hóde tuáñrar hefazotilla bóli, hóde eçé hóde ARSA asé, RSO asé, ARA asé, ítara hóde dhoilla borilla hóde aza gorér, especially héndilla Mongdu, Busidong, Rasidong zaga inor babute hoiyé, ítara hóde héndilla mani ki nohó hamla goré, mari féle, yar baade manúic ókkol dóri loi za, yar baade aró dhoilla borilla thiañ foicá usul goré hoi dhoilla borilla hodún drama ókkol leikké dé dahá zar. Yar baade aró hóde ítarar zoriya hóde ehón soledde thaimor mazé hóde ziín niki zailla ókkol asé, yar baade két fala goré dé ailla ókkol asé, ítara hóde dhorot hófor mazé asé, ítarar safety security nái. Kiyólla hoódde hoilé ítarattú hóde hímmot no dóre hóde háillaga hóde kétir mazé zaibolla, yáto mas saité zaibolla. Buijjó niya? Yar baade Cho Pendu hoiyóre ziín niki fara asé, Mongdur doin saide, yíanor babute mesal diye uggúa zailla bóle, ítara héndilla mas tas saiyóre zindigi guzare, doriyar mazé family re fale. Kobi kabar héndilla bola zuri mas saito no zaiyóre wapes mas sórai ai zagói fore, ar kobi kabar raitor thaimor mazé no zai, dinor thaimor mazé. E dhoilla borilla drama ókkol eriya, buijjó né? Yar baade héndilla goto Oktoboror 22 tarikor din héndilla Mog bagir tinnán hañsé hañsé trakore ARSAr torfóttu hamla goijjíl dé. Ziyán niki héndilla zadi faramottú héndilla Cho Pendu foijjonto aiyédde thaimor mazé. Ei inor babute yó eçé ítarar nam dóijje, duizon maiyafuain hóde mari félaiyé, duizon morotfuain gáil óiye, dhoilla borilla drama. Ehón hotá óilde bái enol, ARSA hoódde íbaye Mongdur uttore beca beci maijilla asé yar age, ehón Mongdur dhoóin saidé ói tará beca beci toiyari ókkol gorér Mog bagi namor Mog terrorist ókkolore maribólla bóliyore. Te farailla maincóre úciyar de fán goríyore tará nizore nize úciyar de dua. Buijjó niya? Asolor mazé decór mazé oddén hoilé tará nizore nize úciyar óibolla bóliyore kucíc gorér né. Social media mazé oddén hoilé awam public ore bahana der. Te añára hár uggwá Rohingya koumi Arkanor hár uggwá maincé hoi fari, Rohingyar hátiyar dóre party ókkol, especially ARSA de íbaye awam public ókkolore honódin maijjé de nái, na hamla goré, na dóri loi za. Buijjó niya? Lekin Mog bagi Mog terrorist oddén hoilé ítara uniform ola goi, uniform sára boók goi, íinore ítarar wakat dahá ARSA ye. Buijjó niya? Te taráttu zolor bage na háite monor bage tarár háiyor furai feli dua Mogor media ókkole. Te social media mazé iín ar dhoilla drama gorér dua. Mog bagi ókkolor torfóttu engori hoóñtte fikir sinta óiye decór, decíte awam public ókkolor babote. E mozlum Rohingya koumore hon zulum man no goré ar hon zulum man no gorér honó thaim mazé. Bekkún ítara gorér. Buijjó niya? Te ítara honó decór awam public ókkolor honó bálai saá de no, ítara bálai saito bóli zin goródde asé ín no goittó. Lekin ARSA hoódde party íbaye saá étella bóliyore, ítara honó hálotor mazé awam public hoódde ínore nuksan no foóñsar. Te awam, decíte manúic ókkolore hamla goré hoóde, ARSA ye goré de no, Mog bagiye goré de. Buijjó niya? Decíte maincóre nakkotor mazé dóri loi za de, ARSA ye loi za de no, Mog bagiye loi za de, zaga ba zagattu. Te dóri loi za baade tiañ foicá usul goré de ín ARSA ye goré de no, Mog bagiye goré de ín añára hár uggwá Rohingya koum hoi fari. Buijjó niya? Hári zeén ók, ARSA yiántu hoyek din nizam óiye, hoyek din nizam ói baade abbar zehón mara cúru dóribo zor fore fán, e thaim ot Mog bagi ókkolor torfóttu sisirani fari zaibo goi. Ehón already onora decór bútoror hálot hoi faro no hoi fare, hoi no fari. Mongdur uttore, especially uikká uttoror saide beci zaga ókkolor mazé Mog bagi ókkole lora sora aza no goré, kéla no goré de, moutor dore no goré de, hotúnot hondot kuir mare fán mari uit gorí de hoi no fare, en hoiyóre. Te hári bái enol, te iín hudún sebok Mog bagi ókkolor dilot hófot, hóf boi giyé goi de. Buijjó niya? Toi na cánti gorí ítara gúm zai farer, ítarar gáñthi mazé na asanor sáte lora sora gorí farer, aza gorí farer. Bolke ítara Mog bagir uniform finiyóre aza udda no goré. Buijjó niya? Hodún hodún zaga mazé endilla sodor ina muúni Mogor sonna dóri, endilla goru sorainna Mogor sonna dóri, endilla gorí óre aza goré de. Te hári bái enol, yián óilde eddur. Te yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián óilde Bangladecór media ókkolor mazé leikké de ítarar report mutafe. Endilla Bangladecór ziín niki fulic adde Bangladecór army loiyóre duni party miliyóre, endilla Bangladecór ziyán niki Lohagara hoiyóre upozila Cottogram asé hoódde asé, yiánor mazé endilla operation solai baade endilla nokoli document estemal gorédde endilla 45 zon hañsé Rohingya ókkolore Bangladecór hókumotor torfóttu endilla giraftar goijjé hoódde zana giyé. Ar ítara zibá niki operation solaiyé de asé Bangladecór hókumotor torfóttu íba bicibbar, yáni Januarir 30 tarikor din endilla kessú bútoijja húfiya malumat fai baade Bangladecór hókumotor torfóttu endilla zaiyóre operation solaiyé. Ar ítara ze thaim ot operation solaiyé de asé, e thaim ot endilla army, fulic endilla aró farar mazé táke de endilla ziín niki dhoilla bodhoilla farar komiti ókkol ziín niki asé, atará ukara fukara dhoilla bodhoilla banai de de asé eriya, buijjó né? Ítara loi mili zuli baade endilla gorí óre ítara operation íba solaiyóre moicí ínore dóijje en hoiyé. Ar ítara ziín niki manúic dóijje de asé, ínor mazé 39 zon hañsé hañsé Rohingya foila ek dagor mazé. Ziín niki 39 zon dóijje hoóidde asé, ínor mazé endilla 22 óilde morotfua boicí daran, añctho óilde maiyafua boicí daran. Yar baade 15 zon óilde guri guri fuain, maiyafuain, morotfuain, miyaiya, zuaiya eriya, buzí faijjó né ziya? Yar baade endilla dusara arek zaga mazé endilla areggúa sira gorí óre solai baade endilla só zon hañsé hañsé Rohingya ókkolore dóijje hoódde zana giyé arek zaga mazé. Íinoré yó de Bangladecór fulicor hañsé foóñsai diya giyé en hoiyóre zanaiyé. Te yar baade ítara duidai hañsé hañsé ziín niki Rohingya ókkol dóijje de asé, 45 zon hañsé hañsé, ítarattú nokoli NID card ziín asé Bangladecór, íino faiyé en hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró sáte sáte Bangladecór hókumotor torfóttu endilla e zaga íinor mazé endilla operation solaiyóre onora fotór mazé dekó diya SIM card, NID card, yar baade NID endilla dhoilla bodhoilla íin eriya, yar baade FNC, sorry, FCN ne, FCN dhoilla bodhoilla habos íin ítarattú dóijje, yar baade endilla aró íinor photocopy ókkol endilla dhoilla bodhoilla ítara luwat faiyé en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttu zanaiyé. Taher acá gorí onora buzí faijjó bái, enol íin aró lamba gorí gorí lekí de asé, íin eddur honó fua no zar. Taher ziín niki kemor mazé táke de asé, íin endilla kemot honó no óiya. E kemor baár saide endilla gramor mazé, Cottogramot ikká uikká ziín niki hoódde asé. Te endilla Bangladecór nokoli ziín niki NID card tard hoódde asé, íin tin estemal gorí gorí ítara táki ere dhoilla bodhoilla gorí dóbo de eriya, íinor babote hoiyé dibo. Hér, cúkuriya. Assalamu alaikum.